Ütüyekenen sakasir informasyonlu programını körögöt birini tavan Maksim Birezin. Ejigenge ugot üspüt kamastan iki kehe ölügün postotlar. Аммалуғын айылғы қарыста бұлын үліхеттері рейддеға тағастылар. Күрішуғын жәйтекті аққа, жәйтенгі мүмкін ол бейлер, енің тұқты тұрты бәнірер ол күрішуғын көрдіраған, үшінші лақпылықына тұқтығаны мені тұрдылы. Искен өрітін әрдеттен сәретерге туғы үлі барырый. Қатазы сколотын оғылыры үнәйі сорттарын кулон нұқтыра. Он там был на раствор голод, да пот на уланы, кенники картоху и на тасар, он улан колонирует дур. Сибилгин Владимир Путин салаятчыла сударствынны сүйбе мұнняға бола турар, манна Элдар Ханай Сен Николаев кітті сылджар. Мұнняққа тез ердерін сайынларынды онна бородуксияны оңыран тахарыны жүлләлдер. Доклады ТХСТВТ министра Дмитрий Патрушев, он на Алтай губернатора Виктор Томенко, он роллер Манасергия агропромышленный комплекс Айдытын, Соруктарын Кюрюхтары, он на три сергер джогуз бизнесе өйөнү, кадры билемнэйни, он на датын, бопуростары Кюрюхтары. Бүгір сулу спасатрудниктары жигэнгі угат испыт камастан икки кихи өлігін хостатлар. Эрді кепсәппі курдук, селестелі сулу спахетіндер бітінен икки камаз кыстатымға эннаниен угат испыта. Онтон эркихіні уана жақтары жигэн балығатыгар терді біттіра, жақтар тұруға тәнгі, онтон эркихі тұруға орта, тіляқтарын картығы лүппіт, сөптақ кімі кемігер оң холлы тұрар. Бәғе бол бұд түбәлтті туғынан әтәлебет боллаққа. Күйір оқты ақтыры 5 ұлақан масынынан өріс ұдыытынан сол анынан айыннан еген 2 масына ұға түйен 2 кейі сорыма солынны. Бұ түбелікті район кенеттен 3 километрді ақ, қыстатым нәхелегеттен 4 километрді ақ сүрге болды. Ақсыны 15 күн үттен туяқта қылы бұл тағын көңілі түміктен мітті, аммалуғын айлы қарыста бұлын үләхеттері ГИБДД сопы тұруниктарын ойыр қая хастыватын күтті рейддер атақастылар. Туяқта қылырғы бұл тағын түміктен мітінені аммалуғығыра контрол күйірді. Бұл чұттар Ақсыны сүрбі 5 күн үгердері, бұл лицензияларын айлға қарыста бұл инспекциятығары ирджан тұттар бұд болуқта ақтар. Мұны бір кәдір сылтын айлға қарыста бұл үләхеттері анал рейді тәрейен аян солуғар тағыстылар. Беседы готовят, памятка, больше только памятка тут отпивают. Алкундук. Бо, кстати, мы без книги тен. Вон книги гер, то я хотел халить сезил бы полахтрна. Вон книги гер тут полахтрна да. Бултағын сықуынларығыр ұлығыран маннық рейділерге көңілі соқ бултағын тақсы бүттігендерін әмет ұтуық қосып. Анын қаз бірді бұлтчут кейі лицензиятын кірішоғын Илджа Сылджара ирденер. Танихер Булахана, ол лицензин, туын Каришогун, дядя Тахан, дядя Нутен, ол Гейлер, и тот, кто туен, не рел Каришогун, как дыраван, лицензия Лах Булахана, тот, кто она. Мне это дылыбат, барды лицензин, бам был он, то совпадает бир Булахана, ол хас, ол бит туртас, ол бур туртас, лицензия Лах Булахана, бит туртас. Ол этен по частям, хайр Булахана, Каришогун, турын туртылаңын, он и дядя. Айылға қарыста мұны лөйттерін күтті ветуправлене специалистара Бурейдаға әме күттістілар. Кенелер әттей бюджаны бородуксияларын атылыр түгеннерегер ветеринарны соғыспаттан бұл күтчу справкалақ болаларын бірі-бір кілетілер. Тұны тұнына қамендік сидей сылақ боқтақ, олыс ер қалабыра форма 4 дем бар, олысында қамбалжы форма дейін, әтке ола форма 2 дем бар. Оны ол справкалары қалабыра обязательно Меркурий программа регистрациялақ боқтақ. Бұрейді түмігінден бұл чұттарға сақуыны кәйі білейтенмәті. Лилия Яковлева, Михаил Имшанов, Сақателі бейінеті, Амма. Искен өрітін әрді бұллаққа МТЕК-қа сөбден специалистер білетілдер. Оның бұқ айысқаға сақа серігер болғымты күшке ұрылар. Туғы үле барарын бейгі респондент Елизавета Васильева кәпсір, Лиза Дорабо, Тілей Яхабиревін. Максим Дорабо. Саха сергер күн бүгін онкологической көмінің ору тубусыта ден әрәлі ақтыға тек қосып. Қолыбыра бұйыл іскені ұтары амбулаторны көміні оңырор қазды кейін ғанын тілет жарайдылар. Манетенге онкопоиск ден акцияны сетейлі ақтыға ұттылар. Итене Саха сірін онкодиспансера 34 саңа абарудывания атыласты.
Эсэ бир жоон ситиги китэнче сүрбэ үсылга саңа онкология кине тутуллута. Букин 210 кисылжар кыхтах поликлиникалах, сүсаг он койкалах стационарда гонна кайстваны блоктах радиологическое отделениелах болога. Маннанан федеральный кахнаттан 6 миллион керинге үбү көрөхтөрө. Санаттаха китэнче онагысыл битүтө республиканская онкодиспансерга отучча койкалах радиологическое саланы арыйбыттыра. Бу сала техника тайлбах кихидараханы рыттан өрүттөрөгөр төхү болбута сарбага суох. Быйыл Доробия Харыстабаладен национальный брагек итинен 9 искенютары амбулаторный көмені оңырор кейіне үләға келдердилер. Бұ тәрелтелер кейін корат бастықы 2-с үхіс нөмерді ақпаликлигникаларгар алданға мәге ханғаласқа нерінгіріға мирнеге нюрбаға арылынылар. Опсайы кетінші сүрбет өт сылғадері улыстарға 10 ағыс сыманны кейіне арияқтыра. Отчатығыр негелене тұта местетегер әмтенеға. Ахадырыр сылғы сөн көпойыск тенескені қанын алихын нөңе бұхарар чинчиіне 6-10 тұхыншы кей аста. 10-12 тұхыншы та салғы әмтенір. Манетенге ескентен сұрыма соланы 1 салай 6 дәхәті бірғыннан атшабыд. Онын бары дұробай болын. Ихтенлері манан түміктенер Максим тұлы әйіға беребін. Лиза ихтенлерін мақтанабыд. Сонынлары салғыбын. Қатас осколотын оғылары үнәй суарттарын кулон ноқтара. Бүгін қатасқа өріләк бұғығы мәгігі наушынай өретер лабораторияны астылар. Соның бұрайығы қас бірді өрін әтчі сетихеті ден федеральный бұрайығынан олыққа келдерділер. Берке бачымран оларон Даниил Александров луғы күтті бачустағар са-сағынан араран йод ұбағығар таммалатан микроскобынан кедеян көрер. Бүкемге Даниилы ұтары Кирилл Ковляков микроскобуттан бұқатын қараған әмее арар бат. Хортопы ераскытын клеткаларын сыныян чинчиер. Меристема ян бұлданы деләшшейсе клетка. Оның бұлданы бұл атростығаттан тұқ әрінен ұлабыт, онтан ачисткалы бұт, онтан бұлданы растворгы ұрдақ бұтына бұлданы. Хатас оғылыру оның жоғынлақ научный үліға қардығылан үйінәйі сәбірдағыттен үнігеттен клеткатын ылан үйтікчі оңлық суарттақ үйінәйіні бәдірі бүйебейдіген тарықтақтыр. Тоғы бұл микроклональны размножение надыны ден вопрос тұрар боланы бігеге ғырыйта оқ, маңық ұрас условиян ғолды бұд үйінәйі бастың сорттарын оңырға бігі жылу қоқтақ бұд. Оннанан саңа лабораторияға федеральный барылынан 12 миллион сумалақ оборудование қолбандам лабораторияны үз зонаға арардылар, бастықытығыр өрінәтшілер биотехнологическай чинчиіні оңырлақтыра. Бұ ұрас зона денер. Бұ лаборатория ұрас зона тұғар ете оғылар бәдір кәпсәбіттірін күрдің ұрас чинчиерлені ұтықтақтыр. Жауанна ол жыңчақчы олыққа туғалағын келінер бәдірі атырларынан кердіғ зонаға керен бұробалан көріқтақтыр. Салғы оны тақсық бұд. Атыры кірдіғ зона тұп күрдің оғылағы арай же тұғы чинчи біккін маңна кәлін тұрғытан көрдіріқті әққін. Шорс көлге сайыны сұпты ұстан кіл бар бұд кірбай кынаттақтар 700 грамм әбілден түйлері үңнері өссі көпсөй бұд. Оғылыр үндер бұд әбе саттыра оннық еңімтелі ақ әбіт. Әбе семетін паддуңа тарқатан барын оқ құта бұд. Лампа анытығыр ұрын баран, неделі болан баран, көй құту күрен баран құстыра ағата бұд. Саңы лабораторияға барды 300 оға жарықтыңығам. Онтан маңлық қаваннақ научный өретер сәтті лаборатория Агрокубкен федеральный седімге қолбондым. Итегір саға сәреттен аң бастықынан қатас осколата дойды тағымнақ бірайыққа суылу түстәді. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Қатас Джекускай. Екітінінші сүйірбе сыл алтынны егер бүтін әрсиятағы нәхіленіне берепіғе ұтылдыға маңына сақас ере төхі бәлмей. Бұ тұғына стубы дебітігір кәпсейгәлі сақас тацалай әчетін сол бай әчетті Вилена Фанасиевна Константинова. Вилена Фанасиевна өтекеге. Оттан бұ екітінінші сүйірбе сыллағы берепіз ұратылақ болар ден, онтан электронный болықтақты. Оны бұғарын бері қайынға көрашылар бітер. Бұл келері кетігінші үлбі ғылға бігі беріпіс бетін олағатын нығытары тұрабыд, оны ғамай сүрін ұларды да дейін. Қас бірді Росия кейті бәйті бәйтін самостоятеліна портал госуслуқ дейін өңінің тұғанан бәйті бәйтін беріпістінен сөп. Ол құрдық бәйтінірі болбаққа, оны өсі бәйтін дек әргенін, оғылыру неме беріпістен сөп дейін.
стационарный приписной участок тарарлыхтара, олбаны күсетінутан МФЦ тоқтарыгар, контролларыгар болуға, оннатон Джон Эльбяқты тоғырен сердерсендерігер, Почта Россия болуын, Сбербанда болуын, және күліған тонуға торговый центрдардағаны тоғынылықтарын сөп, онна стационарный участок кәмей кәлінген, әме ДИАР переписшігі келербәкке ғандары, онна переписінің концептен болар. Онтон переписшіктар әбіхәтіне хим бір адрестар кәрейелдер. Онны календарь, например, диатер календарь, он уже переписан по лакана, и не хай код келер, а смс код, ол код номер не тенгин, мен уже переписан, мы тем деньги и кистен аспакен, он то переписчик ол бейте самостоятельно переписан, та жан нурами и кистен, тон переписан, он кайбусе, он то переписчик тарбут лелерегере ми лари барда, бакурдук бу перебеги-беги бастыкы цифровой, оны бүтеге кумаға сұрулар перебестен аттывыд. Ол күрдік планшет өңөтінен тоғаныңықтыры. Манна болығана данайдары, ми планшетінен бекеге бопроска петәбетін баратын кумаға сұрып бақылары, разы планшетка тегенеяқтыры. Ол жүгайы дейін түмек тақсығытыға түргетеға данайдар разы опсай базыға тегенеяқтыры, оны тұра сейірдінен разы түмілілен и доктора тақсан еге. Онна контролерге ме демең болуға дейін. Онытын, бұл нелі абыл мұнне қаттын адрыстас жоқайдыны электрорық ғаңа жерлеріген жоқайдыныктар, онна үсі тұққа қалқа бар? Онны көме бар. Сақа әрінердінен, опсайынан, бұл бір берке көрдір бүтінен, мұнықта түгінші де нөмірі оқ әбет. Ден бұғарды бұд, онна ұлысалар аттары ме еммақалар, үстігінші көрдік ұлыса ме аттары еммаққа туралар ебет. Маны барытын отты бұл нехелек главалыра, онна орген главалыра бардығар бұл контролырын ұртан, ұран барытын кемегер үлі ұтықтары деймеді өттәрін ебет. Онаттан бұл статистика дүрінен нехелен ебет әбілілер дұу, ағайыр дұу? Тон ик аспит, бунни нега переписпит, и кита хенче он сел тим гунен булан аспита, он на ол кадуритнен булан на биги, буто ос сел хигер, сахабут сире агас сангар та хенче кинен элбен турар, буто ритнен элбер ого туре хене булар, буто ос сел хигер хака хигер хюсюр балта та хенче ого туре бите, он тон кюс ага хон та хенче хака хигер кюхен кельбитре, чоннор. Онтан нәхлені көғарай әне болана 6-16 түгінші кеге өлбіте, онына 301 кеге түгінші кеге көхен бар бұттыра. Беленов Насиевна мақтана бұд, бейі соңынлар бұдан салғы бұд. Белен реклама өкенеттен барны соңынлары кәпсек бұд. Таптаға саңа жылы саңа ұйанына көрсөлдір. Ине че байдық барай нүйінлер, онына мен интеттен үче байдық бізді. Сыға классика Николай Ненстроев тетей біткемедетті көк әкраны тақсыра жүгіғады. Республика сонындарын салғы кәпсейбет. Дойды президент Владимир Путин национальный проектор олықы кирилерін күйірдері ердәті. Барылар бұсыллағы сетихілерін вице-премьердер Кремльге болбы мұнняққа үтчет атылар, соруқтар қаянда толық тақтырын әрінерділер. Оғыла ғылыры еңі күсті әғілі бар бұтын дойды лидері білетәті. Ол күрдік демографияға тұғылан мүткемені мөлюен кәрінгіл тұғынна оғы саттырғыр бүйінті получили поддержку в рамках так называемого демографического пакета мер. Это выплаты на первого и последующего детей, льготные ипотечные кредиты, погашение части ипотеки для многодетных семей. Реализуется масштабная ясельная программа. Мы вплотную взялись за решение этой важной, чувствительной проблемы для семей, для молодых мам. За два года ввели почти 54 тысячи мест в яслях. Таттаға саңа жылы саңа ұғыянына көрсер болулар федеральный, республиканский, онны муниципальный бюджеттен үбіленен тұтылы бұд оғыс адын өрілі ағылдығыр бейгі ұстыр бөлік бөт сұрытта. Омуна суық сүрбетчі сыллағы баға санағылы қокербіт үйрітін аң бастықынан кенчері ғуян білімнені білігін оғылыра үлігінділер, ұрғыларынан, қоғынларынан бұ жоллоқ жора түгені кергеттілер. Мен біз біт атылды, мұйыланына оннан қайнышы, оның ғына кене қағанда қағабатта, оннан өбе әжеуа. Мен ұлат яқпыны кеті саққа қанчағы Инече байтық
баранюнар он не мин интитен и чебатк издан. Лоб курдук сылыгар улете умрян сандара жандебит бу сып сырдык эгелек сылаз жене иска союз жоғыз тарелте тутан тахарда. Бихан бир сылустата эрге жилага улелен келбеті ветеран улеттер билинге сүрбе алты кейлак коллектив бу ырасананы олоқы келдербит күйіз көме болбу жонго муңыра биллебет мақталлақтар. Төт группалах, икі прогулышна верандалах, музыкальна заллах, медицинская процедурная кабинеттарда. Тогда тут площадка лах, тут группа тут дюнерге. Кенчери уяны отуттан тақса сыл салай быт бұтухары саңа жиене дойду бағалыға Владимир Путинға дере тұрсы бұт Аксине Горовна бұ жора түгенге таттыл ұғын ұты қолықтауға аты сүкті. Кене олығын солтаты бол бұт барға бағаны тиягар дере терді біт Гүлнара Федорова себеді сейді күнді коллективы ғыры мақтанар онына бұ күне олығын бір сырды күнінен ағар. Детсат ми улага кирен санга детсат тутулдан мин бир самый улахан багасанам туалан мин курдук жолла кэйбу күнгө суак диякпин багарам. Кенчери бит керек эскилекенен сайдар артыга арылланистин. Жанна Бурмистрова, Василий Накентьев, Саха телевидениете, Татта. Бебега көмілісуі жаңа қырыстабылақтық сүйін нағы. Маннық санаңнан салайттарын ұсалданнар біртеғай дәрәхіні ұттылар. Үте сана акциятын тұғынан ұлыстағы бері ділақтыр бет кепсілдер. Үтеу күнінен қаз бірді кейі саңа жылы көрсі, тұғы аптағы саңаны сонуны үтеуіні күйтер болықтақ. Оны оқа үтеу сана акциялары тәрленнер, саңа сылы көрсі үйеріні бәліқтейлер. Улыс жағалдатын ұчыт политикатын аделін көңіләйінден үтеу сана қырыеті акция олық ұрықын түгенгер төсіпі жекергеттер оғылырғарынан 2 сылын ұтылар. Оны оқа тәрліктелер управленялар бірділен тачан үтеуінен оруттан туыра тұрбаққа бәліқтарын күнеті келлері тұралар. Бұл подарықтар мұнен барымыт. Дед Мороз не курочка там ставьте, я мету аллера кариеря мет тут таравит. Бо акси биене улусу днем болотурар, не электрне не мне кот аллер жаннар, срохтар бедарин именной подарктан тут тараллер направление лахолоре бо семьяга миревитен срохтаем чиктаем береллер. Өркен әбей үйрақтайын кейіне ұлы сүрінен белілер бет үтеу сана өтілігеден акция тігір. Ұлы жаны сәргеті қыттығандар бұ күрдің сыла сілейлерінен із дұғалардан тек бет өтіліктері бәргеғелері. Сотыру көмінен күрбұғақтаға күржағастар жерлергер, онына ұрты бе коррекционны скола итіләшілергер, саңа жылы көрсі өтеу бәлік болын тиеғі. Әбей үйрақтайын кейіне бүндіне саңа жылы көрсі өтеу сана сыттығы ден акцияны тәрген, ес үйрақтарттың көмілігін бағалақшын үгістерін сеға мақтая үйері көрбіттірі. Ол дейін жаңғы үйерінің бірақтары арас акциялары тәрелдері өтеу түміктерді. Оғылыр, ұлған жаннар, ұшталар, класс класынан қолыбыра, мүрек күсінемерді орты сколатын өз кластары күтінділер. Әне күрді қолыбыра, детсатқа, группалар, әтедік күттанлар үдіған бияқы көмі өйегіл болуылар демін. Мұны бұл акция бұтыттың сығылын сұрғын сетті дейбіт, мұныттың жаңғы деттақпетіне үсі өріқтары. Саңа жыл болыра ағайық күн қалы, оның бұ күрдік тулалыр жамыдығыр ұраты болғамты ұран өрілерін үксетер санаға дастық. Онтан ұлысқа мандық анал акциялар салғанан бара өте саналық жан үксүй тұралар. Келен әр саңа жылынан. Көрсе өққа дере. Білігін операны балет театрығар театр сылын түміктер өрілі әхін болы тұрар, жүрік ее бал иллюзиеден балеттан сағаланына. Бұ мәліға болбатақ театр сылы Владивостокқа әме балеттан сағаланмыта. Сыл ұстата дойдуға түгінші 299 спектақ тұрды. Онтан бүйінгі тұрору ақсаны түгінші 500 ұңырды. Үйнер сылы Росияға өйдөбіл онына албан атсыла, оның сыл балеті салды бұ қайысқаға тұғыланыға. Әлбәк командировка болды, командировка Москва, Новосибирскай, Чита, Санкт-Петербург. Иті барыта беге театрлар кендерігер, беге театрдар бұтын күтті бұт оролларығар, күтті бұт фестивалларығар, күтті бұт конкурстарға кендері сетихилері бағаран, кендері өретерден білгесі дей болды. О күрдің беге театр хылығар, Саха Хелен театрдара бары Россияден бар бұт тағамнақ көшілерге, онына фестивалларға, конкурстарға барытығар күтінді бұт. Олата беге үлдік тағамнақ бұт, онына беге бұл Россия театрдан істерігер көштір беле республика болы бұт тені дейбін.
Үгеске кубулуй бұд үрдел сақар ғатын береметін үйнер сыл 94 күнігер опера онына балет театргар туттарықтыра. Үрдел национальный беремеға бұйыл түрден ағас үрге кейір бетіттен істәтчілер, онына көрәтчілер үс үстаты қоластан финалға сүйірбе үс үрге келді. 94 күнігер опера онына балет театргар самай бастың үрге аттаныға онына түйет номинациянан кайлақтары бұғарықтыра. Беги беремей бит уратыта дем болар бо ырыгыты толрачуннан эребилерлер ди холабур бо кемералы дендер онтан би бо ырыга бо бастың аранжировщик бастың аптар бастың клип бу бастың мелодияны айбыт кегене ме биге чести бит хаяндагыны кинелери бо бар жаңго республикалык тахтарга көрдөрө бит онтан ырыгыда салтан салаксын сайдан эхер бастыңнары биге оттон билери бит бу жорук кегене билем не жаут. Сақа литературатын түріттеспі сұры ачылаттан бір дестері Николай Неустроев тетей бит комедиеті сатору кемінен көк аңыраңа тақсықта. Білген мантағын, түйін, ұғын түміктен кейіне тақсарын көйтелілер. Сейлі Иван Яковлев кепсир. Жәуі мен аргым, дүгі чүйе көрәтші де. Бұқұрдық Сақа Республикатын түйлі ағарттығына кенчі лукапсап тетей бит комедияға бар омынна ғойбан құрдық саңғаран еңерен оруылын бәрт итағат иләқтік толырыр. Театр артығын түрін оруылға қолын дебіттерін бұғағын матақ. Оны Николай Неустроев бәте қаля қаймнета сатыру кемінен кейіне болан тақсы. Дүсілін оруылын еңерен бағарыңа қайығының дебіттер атан артығыз кейін бей қандық бағары түгенге. Оруылы оңен бағарар, бейтін бұрығылың көрін бағарар. Оның бұманды ұлбіттерлердің бұрата бұр. Жон Сергей кейіне тұйығығыр, ұғығығыр, тұлығығыр, ұғығығыр ұлыған болғымтыны ұрбат әрәрі самай үләләғі сыралағы оны чөшую. Маны күтірі монтаж үләтін барытын Анатолий Яковлев ұлсан тиғар терттем. Әлбәк ұсыран қартына монтағығыр үләләспік кейі кейіне аты дәтерін күрдік барыты түрген лүгердік орын оныңығыр сөп түбіхен табылын іспіте денетер. Өлейім ұлығына тұттаттан кәлі бітер үші кейіне ауым бірігіні пүште барды. Өді мантаға, оны тұн зуғын болу, мұны кәлін студийіне үлі болай. Кейінені айымнеттан Турабаққа қайда барынан ұғылылар, арай бұғығығар қыра сыналары әбен берділер. Үлбәсі үйе саңатығар сұрылы бұт айымнек кейіне болан тақсырғар таатты ұғын музейдері төхүкіз болулар. Манда бұлыргы мал сал барыта бар болан очытауы кемтіна кейіне ғабәрілілер. Бұл театралы ғоз комедия пьесаты болырын бұғыдынан қырдық ұмында құрдық оңынтығын ағаламыда, оның оңынан көрдіғына, бұл оның оңынан сөптеген апыд. Білігін айыр білік кейінені таңған түйін ұғын чөчуен бітерділер. Оны Николай Неустроев сұруен қалыр бұт сақалы бастығы кемежеті камера қарағар қатанан өлбөт сүппеттіңнаннам. Оттың қартығына көрәтші кейін арыңатығыр 91-15 күнігер тақсыға. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевизиінетті, Джокускай. Түмні оғығын қар оңығыға Джокускайға жәндейді ол күрдік кейін кейіне театрын ендігер тұрбұт оғыз мөсіңін сарсын 11 әңар часқа өрләқтік арияқтыра. Түмні кәрігетін ұйан арын ұрбұттар скульптор Анатолий Богослов кепсәбетінен бастан мағынан каркас тұтан онына қары сыбабыттыр. Әлбәқ ұу қар бар бұт түмні оғыға қолын тұтар үйге дейірі тұруға. Нюрбан Тонавкатыгар Алроса кампания кубагы неген қапсайғы республика турнирі болан асты. Кім көйі өрігөйін білбетін келер сүжекке көрін. Алроса кампания массовай спорду итені чөлелуғы өйен арастығымнақ спортивный тәрәхіннерге спонсор бұғытынан болар. Манытағынан бейдейден спортсменнер үрдік чіпчалға тақсаларғар төхі болар. Бұ сырыға сақа спордың көрімдерін өрі тұтар сыйлақ Нюрбан Тоновқа тығар қапсағайға турнері тәрейді. Күріқтәй бір істерін әтті үстіғын жалақ фондатын толыру кампания ойынна. Алроса кампания кені салалтата манны тәрәхіннері өйір. Тогда така була чоловік пропаганда, да, спортивної, бен фізична форма не постійно, які тут агітерна пропаганда, та, олгун ще дане манік тренери кампанії ютруден біги олох ернебіт. Алроса кубаганылары хин республика бес улуғыттан ағыз команда көн көрісті уапсая түрдон бөғаш. Бөғаштар 2 күн ұстататыңа ғыннақты керістілер. Олтымығар турнирға ғайттыра Нюрба Магнагин өмірді командата 2 күнгі тағысты. Иккіске әмейе Нюрба командата итенне кенілері тілақ баттаға бүрілдер үхіс местеға тағыстылар. Иннегінен Нюрбалар Алроса кубаган ғайттыра болылар. Батчалуғаны 15
Капсағай күректегейдің серінен түмікке турнир мұғытур көйлаған бұғарар қабыр қапсығылар болылар. Манна ордық көрәуші сәңәретін ұлбы тәтті онтан үйеха яғын нақтар керселері болылар. Финалға иккен үрбабаға хөкен көрісті, иккен спорт мастардыра. Манна Владимир Федоров түгенін мүтчі тұппаққа ұтары тақсы бұд жылыстан Андреевы төкініттен мұғытур көйлағынан болылар. Бұқырдық маңнагетін дәрелі біт қапсағайға Алроса Кубаға түміктеніне кампания Бұқырақтығына мұңырданмаққа сақа дөрет спордың сайынларағы өстеді арастағымна күрақтығыны ұйтар бұланынақ. Балаттан бейдестері кәлір сыл саңатығар мерінай қораққа ұйтылыға манна бірес ондата 2 миллион сол көбай болу. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василев, сақа дәрбейнеті Нюрба. Білген изі онны лиза кейіне бүтехек сериятын көрің, аныз кі береге көрсе қадері.